Assalamualaikum kaum syedara, saleuem seumapa di dalam syaé. Saleuem ukhuwah leupah mulia, sambot syedara ngon ikhlas até. Nyan ban syedara-syedara ulôn tuan, nyang peunteng tanyoe beuseumangat. Nyoe ka seumangat, nyoe ka apah kah? Nyan, jadi walaupun peue mantong, buet tanyoe beuseumangat. Nyang teuka kampung. Leubeh-leubeh lom nyang ata droe. Beutôi. Ha, jadi nyoe saleuem keu rakan nyang tinggai di Gampông Keuraman. Ha, ban nyan, nyan rakan awai peugah. Rakan jameun, nah. Le rakan-rakan jameun kamoe dum teumasok Teungku Abdullah kan? Ya, beutôi. Ya, nan na le ngon watèe meukat-meukat lé jalan Ponorogo. Ya, ya. Ha, karena memang tanyoe hanjeuet gadôh dasar. Ha, jadi dasar bak tapeugöt buku Meulayu jameun ilèe kan, untuk tapeumaju. Ya. Nah, jadi bang ka maju, hana peue lé kan. Ji lagèe ureueng cit ladôm watèe geujak sikula phon, takalon ureueng ladôm meukat koran. Beutôi. Ladôm geutempel ban, kan? Oh. Sehingga ka hebat. Ka hebat. Jadi ka sukses. Ka sukses nyang lagèe droen kan ka hana teutu'oh singoh kan. Ban phok-phok patem teumé meuh binoe. Ka sukses. Ka tajaweueb, ka tajaweueb haji. Nyoe meunan cit. Jadi bina ngon kamoe mandum nyang hana meurumpok ngon ulôn tuan, ya, saleuem. Ya, meunyoe peureulèe meurumpok, keu malam-malam Senin nyoe neujak keunoe bak Aceh TV, taduek-duek tapeugah haba, cerita-cerita tanyoe yoh masa awai. Mudah-mudahan jinoe akan tasambong lom syair nyang terakhir, nah. Nyan, peue syair? Jinoe Seudeukah, ha? Syair Abi Daud. Abi Daud. Judulnya Seudeukah. Seudeukah. Saboh syair Abi Daud, yaitu Seudeukah. Seudeukah. Ha, ni nyan cit bah nasihat. Assalamualaikum warahmatullahi. Saleuem ulôn bri keu Cék Madia. Bak seulembar keuretas lôn tuléh syair, Seudeukah Khanduri nama judulnya. Aneuk cempala ateueh bak giri, ticém keudidi ateueh bak ara. Wahai saudara, bak neukeutahui, seudeukah khanduri nyan saboh makna. Barang siapa suka berseudeukah, rezeki mudah geubri keu ureuëng nyan. Barang siapa suka berkhanduri, mudah rezeki geubri keu ureuëng nyan. Betul. Soe na berkhanduri pada 10 Muharram, na cit geubilang hari Asyura. Nabi peugah geubri keu ureuëng nyan banyak hidangan nanti di dalam syurga. Di ureuëng jameun pada 10 Muharram, bak pintoe geureubang geutagun khanduri. Soe-soe nyang teuka atawa soe nyang datang, geupeursilakan geuyue makheun khanduri. Ya. Neukheun lé Nabi adalah seudeukah peumadam marah, peumadam marah Allah Ta'ala. Deungon kata laén na cit geupeugah, doa dan seudeukah soe tulak bala. Allah Ta'ala beusifat Rahman, óh geuartikan maknanya murah. Allah Ta'ala neugaséh sayang keupada orang beusifat murah. Barang siapa nyang beuakhlakul karimah, mulia leupah udeb bahgia. Barang siapa nyang beurhati murah, rezeki mudah, seunang hidupnya. Burung merpati ateueh bak dilieb, na burung pipit ateueh bak bangka. Keu ureuëng ureuëng buruk akai dan ureuëng kikir, Nabi peugah cit hana geubri tamong syeuruga. Barang siapa nyang tem beuseudeukah, walaupun siblah buah korma, Nabi Muhammad ka lheueh neupeugah, raya that leupah Allah bri pahala. Barang siapa na sifeuet paléh, hana soe gaséh keu ureuëng nyan. Barang siapa na sifeuet kuéh, gob bandum beungéh keu ureuëng nyan. Saboh syaé nyoe onoe meumada, jan laén teuma ulôn sambungkan. Ya. Kadang narit lôn teusinggung gasa, maafkan segera jinoe seukarang. Lôn kirém laju saleuem mulia keu ayah muda dan Syekh Sofyan, keu Teungku Atho Lhok pih hana lupa, saleuem mulia ulôn sampaikan. Keu geutanyoe teungoh mungken, nah. Oh, mungken ada deungoe. Oh, nyoe bah keu ayah muda ilée. Oh. Ha, Syekh Sofyan lah. Syekh Sofyan. Teungku Atho Lhok. Teungku Atho Lhok. Wassalam dari Abi Daud Samahani, Kuta Malaka. Keu bak wadah teungun. Asai semua boleh saleuem. Alhamdulillah, pujoe keu Rabbi nyang Maha Suci, Maha Kuasa. Mudah-mudahan doa keu Abi, mudah raseuki, sehat anggota. Betul. Kamoe di sinoe bak Aceh TV, beu Allah neubri droeneuh meudoa, beupanyang umu pih mudah raseuki, tanyoe hai Abi beu Tuhan peulara. Meunan cit nyang laén banmandum ahli, ayah ngon umi, syedara lingka, beuseuhat tuboh pih beumudah raseuki, lom peumimpin neugri meunan cit sama. Banmandum tanyoe adoe putéh di, ingat Ilahi nyang Maha Kuasa. Nyoe kheueh keuneulheueh bak Aceh TV, syaé Abi nyang ka geurika. Bak Seunin ukeue teungoh lom akhi, na cit syaé Abi keunoe troh teuka. Kamoe baca di sinoe adoe Johari, neudeungoe bak TV, wahé peumirsa. Lôn ngon Muhammad Fijai TB hai akhi, nyoe bak Aceh TV peungon syedara. Mudah-mudahan rakan dan ahli sampai di sini habis acara. Ka habéh. Nyan, saleuem mulia keupada Abi Daud nyang ka geukirém sabe-sabe keunoe syaé, singoh ka geukirém lom. Dan banmandum geutanyoe talakée doa bak Allah Subhanahu Wa Taala, beupanyang umu, mudah raseuki, geutanyoe beugeurida lé Allah, ya, dan beuék geutanyoe peugah nyang gét-gét, betul, betul, beuék neukarang nyang gét-gét, walaupun nyoe kheut jaroe droeneuh nyang ka neupeugét jeuet keu peuringatan ureuëng banmandum, tapi deungon ikhlas até geutanyoe tapeusampoe nyang lagée nyoe rupa. Jadi oleh karena demikian, kana syaé pih ka habéh nyang kana bak lôn, watée pih étnoe, singoh akan geutanyoe sambung lom syair-syair nyang laén nyang geukirém lé ureuëng-ureuëng laén, leubeh lom syair balasan. Ya. Nyoe singoh na balasan dari Septiawan. Dari Septiawan. Nyan nyang leubeh garang, ha. Ya, sabab ka geupeugah Septiawan peue payah jak rumoh sakét jiwa. Oh. Ka geupeugah teumpat. Ya. Ya. Peue hana paih lé? Untuk kadang ka ipeugah keu gobnyan sakét. Ha, ka? Ha. Jadi, inoe keuh lôn tuan di sinoe, Syik Media House dan Teungku Muhammad Fijai TV. Betul, betul. Nyang ka sabe-sabe geujak peungon lôn tuan, juga adik Faisal, kameramen setia watée nyoe, di dalam juga na Rahmat, na Zubir dan juga na adik Yudi. Nyang setia juga security nyang sabe geujaga dan kamoe jieb-jieb ié kupi, nyan untuk sibagoe ngap press mata awak nyoe meujaga mantong na acara nyang laén, singoh akan teuteumé lom, ha. Jadi, inoe keuh, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.